Kopi chonghoi atum laso jangja ta kevang dera le lo ne. Kaike, kaike ta kepadel, kepadel. Kachingki ta ning siksak thu elo. Nephan te asap ta apor nangchipipelo mo ne kechechak dondor ta kaprek pen chingki rong ile. 3 hours later. Ba, laso jangja non ta nang bu thik lang ma la ho. Kaike ta laso jangja inut ante kepadel kepanglet ante ning hangpiklo. Longdak amen kevang chitung amen kevang abang lo la. Lahenlo kaike ta kanglen velo. Pavang si nangti ne un chiki pui pini ke. Baby, sorry ko nangleder chet lo yo. Ih, vang dap ong he, thek olo. Sorry ko baby, asap so sai do chet nasi nangleder chet lo ko. Ih, nang ke officer ke nang sai do ih. Nangphan ne padap dap prang pen nangkanghong, nangkanghong dak lok si ne kedo. Ladak an ani keso nang nephan ladak ha pado. Padap pen ako nasi ludam chok mati ha jangja nang ne hala ana panghong he. Ba, ko baby ne nangthanlo mati ne hem si dopo asap so sai do chet pu nangthanlo mati ko. Sita nang nephan la ana panghong nang ne le, nephan la an do nangkanghoi. Patot dap dap prang pen ne ladak nang han nangkanghong arni kachingto nang ne bang ik et lo nang han nangkanghong lok arni chingto si ne. Ba, ko baby, sorry he ko. Ne joni pen nang bang ik nangkoklo, sorry. Ne ante nangphan la an hong nang ne jibon pu. Sunscreen ta nangchi he tu la, nang ante ladak nang apanghong, arni nangpachington si nangpa-iklun lo. Nang joni pen phole aling ason si iklun lo ne ante jo. Ba, ko baby, phole aling ason an ke ik-ik bo ko malom si chingtang ke. La an ik-ik kali lo, hem pen ne kevang ke lokpok, non kachedam ke iklun, ne han ke nepei nepo atum ta nangchinine det pabon. Lahai ke sop nang joni lok lo. Ko baby, ne si chokche lo, sorry nang diya de no. Eh, lapu lapu te, sorry puno. Penap penap te lason thakthak le noi, nangpanghong le noi, phone ta nang receive le noi, nangchinghon he le noi, ning nangpasiksak et lo. Nangphan nangchingki thubin lo, akaprek apinso chiri nangpo bo. Baby, akaprek apinso ke chiri ri he, nephan nangchingki ben he, baby, sorry. Pilo ne chiri ri detpo, nang nephan ning kehang ason nang nangpador un pe he. Amo kevang be an ke nangsi cherai dun lap lo. A-arje le kelang no. A-arje langno lo, langno lo to. Tangka an kedo ta me mati, tangka ta ave. Bang bang atum a-girlfriend ante a-boyfriend along pen gift kelong ta dopikpik. Ne ante la-an si kipi thu na. Ba, ko baby, ne ta nangphan ke gift nangpibom titi lo mati ko ante ho. Ih, chiklo jon pen ephoi nang nangpipi a-gift he, chodak po. Apa tumi dik ne birthday ahut anta nang ante gift ta nangpipe ne han ante. Halaso ahut neri deng tangka avedet ti ko baby. Ih, lalo main problem ke la tangka kave he, ning pasiksak lalo ajok ta nening hang ason longle ne ante. Sita baby nang asap ta mathari, pini ne nangphan gift nangvanpilo baby, nang birthday gift he. He, ne birthday gift vanlo. Oh, thank you jangja, kolo kolo birthday gift kolo. Oh baby, la nang birthday gift lo baby. Oh, thank you so much, jangja. Jangja nang kachingki. Kopi a-gift lo lake ante ho? Nang birthday gift lo baby. Ador ko-an lo lake ante, ador he nangthan tha, ador ko-an lo. Lama baby, sorry, nelong tangka komre masi ador ke komat nangvanpi rong lo baby, 400 apot anchot lo. Ba, ador sopik he nangvanpi ta, therak ame kave ong. Kopi apot lo baby? La 400 achot le he ne kachi nangpo. Baby, sorry, nelong tangka komre ti, lasi ador ke kom nangvanpi rong lo. La an an ador ke kom achot ke ne ke ne hi keyang nang nangchibon pe chini ma chinine ma. Komat birthday gift anta nangpi plangple na ante. Nangphan nangchingki thubin lo ne. Nangphan nang ajinso pen ne nangphan nangchingki ke ne ekdom kechokche pik abang lo. Ba, baby lason ke ningje ri he. Ningjepo, nening kehang ason plengple ke ante, nangchingki thubin lo nangphan. Nangphan nang ajinso si ne ke non anta nangphan nangchingki dun bom chot. Pupe ason te ne han si ke doctor, engineer atum si nangkacho-arju a-line ho he. Non ke halatum han si chingki rong nangpo bon. Ba ko baby, nang ta nephan ahok akanghon ke doji kali si tangka pen si nanglang rong bo. Oh, langpo, tangka pen langpo. Athema ne ta nening kehang ason do, nening kehang ahormu kenangji do ne ta. Nang long tangka ave la nang mehang nangkanglek chot ne, ne pok ingkrang-i bhe, nening kehang ason long-i bhe ne. Ba ko baby sita ne ta tangka keriji aphan bor-i bomlo mati ko. Eh, arnivang la welcome to my YouTube channel ke chodak po ingkrang ling po, igo ne lo ke. Ba ko baby sita ne ta bor-i bomlo mati ko baby, ne ta bor-i pik lo mati ko. Lason ka bor-i he, amo angve bor-i lo lason ke. Ba ko baby sita ne YouTube pen tangka long aling si ne nangphan gift nangpi ver lo mati ko baby. Chokdet lang lason achichi chachar gift ke. Kopi apotsi keduk re mati jangja nang he. Lapu lapa ta ne kopai lo ti ko. Sita ne ta ne kopai chelar bon bom-i aphan si kabor-i lo. Bor-i bomlo ne ta. Chepaplang-i aphan bor-i bomlo. Tangka ta ri bomlo ti ko. Tangka do ave ta la nang chole chelang de noi yo. Laso chot ajak dingpik lo bo nang achi no anta kimi chelong thelang mana. Arje langno lo langno lo. La painting sempot an ke chelar voi ra chepangthir et pen arje chepalang me bor tame. Kitir ki-er kijui ram li nang ta therak me me. Tangka ave pulo ti ko baby, lasi chonam un-edetlo. Lalo ti main problem ke la tangka lo ho, tangka he. Nang ke tangka sep de ke, lalo thang asu ile del thang plang pet del nangji. Pu kalilo Jangja, itum ke chingki nangnelo. Lale mo ne nangdun chu sita la nangnephan nening arong pen nangpadu thekji bang kalilo. Nangri deng tangka chikun lok le ke nangnephan ning aparong ke aphi lang lo, nephan anta nangpachelongle dei ma bima. Ba ko baby lason klemri he. Banghini bor-i pen tangka ri nang ti baby, ne ta nanghan nangchinghon pikpo. Ne ta bor-i bomlo mati baby, nang mo nelong nangdun juilo te ne la-an suse bor-ipo ti. Nang mo nelong nangdun juilo te ne ta bor-i pikpo, banghini bor-i pik nang, lapen ke motor ta namlo nang, hem ta chikimlo nang, itum ta ning arong pen dodunlo nang ti baby, nephan son nangviri he. Oh, ne abangsi nangdun jui pen bahari nangchepadukdun nang lang. Oh. Ne nangdun jui pensi nangchepaduk nangchepalakdun pen ansi ne aram pen dolongji di to. Chingki si nangnelo Jangja itum ke, nang ke thang asu lilo. Ne nangdun jui pen nang bor-idun ansi motor chethap longji ha. Ale amatsi avelo, ne ke non ne okorjang ako pen amatsi ne boyfriend a-bike a-car chethapdun longlap ni. Nang along ke ne nangdun-et pen nang bor-idun pakka an ansi hem rita chikim longji ha. Chodakpo, ne boyfriend ahem ke ne dunde ako pensi ahem building keplang thektik ni. Ne kedun pen kecho kedo ning arong pen dodun long ahem si ne kedunji. Ahem ta building ingtuipik ni. Nang hem ason ali chinilo, lasi itum ke chingki nangnelo. To baby, ne keduk apot ne kopai si kelangnolo, ne si kechokchelo. Nang ke ahem keplang apinso alongsi dunji ha. Choklo dunnoi, nangning karong pen dodun ko. Ne keduk vok ke ho. Sita ne nangphan nanglongdun asonte nangphan ning karong pen nangpadoji aphan ne ta bor-iji apotlo. Ei, koson lonte pini pen ke itum ke break up lo bonte. Nang aling lo ko koson ma, ne ta nangkhangdun are thekthedetlo, ne ke ne hem duk vok ke. Eh, kalang ma, tonte pini pen ke itum ke break up lo dente de. Ei, to, choklo to. Dodun noi, dodun pakka noi, nangning karong pen. Thank you Jangja, nang ta nangning karong pen dodun de. Goodbye. Oh, pini pen ke free lo. Chu pen ahem keplang apinso pen le chingki asonte iPhone kali sita OnePlus mobile ke nang nampi-et po mene. Non ahut akai, ahok akanghon ente ave, la angton ta la tangka philok lo ke kado. Ne hem duk vok amat, ahok akanghon ta longdundetlo. Kopai ta. Kopi akopai ke longrong lo mane te. Oi Jangja, cholo ko nang kachiru re. Jubuhu, nening ke-oilo tiko, jubuhu, nening ke-oilo. He, kopi jongsi kachiru lo Jangja, to nangthan to, ikot chiru tabare ma to, to nangthan to cholo. Nang kachinilo mati ko, jubuhu, ne girlfriend aphan ke. Oh. Chinilo Jangja, chinilo, cholo, nangthan to, cholo. Nephan nangchekak dak lo tiko, jubuhu. He, koson nonte lake nangtum ke la-an chinghon bonte. Bang ke ko jubuhu, nang ke tangka ave, ne ke tangka kedo pinso aphansi chingkiji pu kok ke ente. Ba, konte Jangja nang la-an chinghon kechonghoi lonte laso arloso ke. Ne along tangka avedet pulo tiko jubuhu, ne hem plang pledet pulo, ne hem motor gari avedet pulo. Lasi bang ke nang hem duk ong, ne nang along nangdun sita ne ke nepok nengkrang dunde ma bang ke damjui mati ko. Ba, ko Jangja nang ta pondet aphi lote nang ta chinghonji mati ko di. Eh, tiko jubuhu, sita bang ke nang eri te kangkok damjuilo bang ke, tangka kedo pinso si nang ingtang ho. Ai, ko Jangja ne ke lason arloso tang ke phere duk ko Jangja. Ne la-an kachinghon, nephan nangchinghon he nang te kangkok ne nening oipik ko jubuhu. To, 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 Jangja, choklo chiru ri no, nangsi nang kopai ke melo ko, arloso si ke memelo la. Arloso le kamatha mese, nangphan ahok akanghon do pu asonte. Banghini bor-i nang, boche sonse dun pakka lo nang pusi nangthan pare po. Sita bang ke non ke nanghan nang eri te kangkok ma damjui mati ko, lasi kamatha me-o-e lo la, ahok akanghon avelo nangphan. Ahok lo ko jubuhu nang eputa, nephan ahok akanghon ave bon la. Nephan aning aklong pen aning nanghang asonte nephan nang support dun-o-i mati ko di la. Nephan ahok akanghon le do pu asonte ne along nangdun pen, nang bor-idun pen, jat pen, chepareng mesen, akai kedo longji aphansi nang bor-idunpo mati ko di la. Lalo tiko Jangja, nang ta langding dilo mati ko di, nang ta inghonpo mati ko di. Choklo Jangja, nangning chepa-oi ri noi, lake arloso si kechokchelo ko. Matha re no Jangja, la-an suse kachingki me arloso do-i ho, aning mesen arloso do-i ho. Lalo jubuhu, anuttin arloso ma ke tangka aphi dun are re-i bo ko. Lalo ti Jangja, inut banghini bak ke aning mesen arloso do-i ho, longdunji itum ta matha nangnelo, damnang da. Ning chepa-oi ri noi Jangja, da, damnang da. Da ko. Laso arloso aphan aningkan ningkan mobile recharge kethap pi ale lo ko, non ke nang hem duk ong pu ma bai nang te kangkok damjuilo jo. Tangka kekhok nai bang lo ko Jangja la. Ih, tiko jubuhu.